الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق صلوا على رسولنا محمد صلوا على شفيع ذنوبنا محمد صلوا على طبيب قلوبنا وقرة أعيننا محمد بسم الله الرحمن الرحيم عن سلمان بن عامر رضي الله عنه مع الغلام عقيقة فأهريقوا عنه دما وأميتوا عنه الأذى صدق رسول الله فيما قال ev kema kâlen Nebi Aleyhisselatü Vesselam. Allah'ımıza hamdolsun, Mevlamıza şükür olsun. Allah Zülcelal Hazretimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerinden istifade etmek üzere tekrar bizi birlikte eyledi. Mevla Teala'ya şükredersek Allah inşallah nimetini artırır. Ama kıymet bilinmezse Allah elimizden alır. Allah muhafaza eylesin. Tabi hastalık oldu dün son dakikalarda aslında geldim camiye yakındaydım. Aradılar hastanede. Yani gelsin dediler. MR çekilmem gerekiyordu. Onun için dün sizinle beraber olamadık. Hakkınızı helal ediniz. Mevla Teala inşallah hayırlı işlerde hepimizi birlikte eylesin. Dünyada da ahirette de bizi iyilerden ayırmasın. Allah'ımızın hikmetleri tabi Rabbimizin imtihanları Mevlamız Zülcelal'imiz ayet-i kerimesinde öyle buyuruyor. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ Elbette sizi imtihan edeceğiz diyor. Belalandıracağız, musibetlendireceğiz, imtihan edeceğiz yani. Şeyin minel havfi korkudan, vel cu'i açlıktan, ve naksin minel envali bir takım malların eksiltilmesinden, vel enfusin nefislerin eksiltilmesinden, ve severat meyvelerin eksiltilmesinden. Bakıyorsunuz kimi zaman insan yani emniyetini kaybetmiş oluyor. Emniyet gidince korku hasıl olmuş oluyor. İnsan korku içerisinde hayatını idame ettirmek durumunda kalabiliyor. Allah Teala bu şekilde ne yapabilir? İmtihan eder. Şu andaki Suriye'deki ehl-i sünnet kardeşlerimiz o durumdalar. Mısır'daki ehl-i sünnet kardeşlerimiz o durumdalar. Afganistan'daki ehl-i sünnet kardeşlerimiz yine aynı durumdalar. Ama ehl-i sünnetin dışındaki kimseler rahatlıkla hayatlarını idame ettiriyorlar. Çünkü kendileri zalim olmuşlar. Ehl-i sünnet kardeşlerimiz mazlum durumundalar. Ezilen konumundalar. Hakları yenilen konumundalar. Açlık ile karşı karşıya bırakılmış durumdalar. Hatta Türkiye'den fetva istiyorlar ki kedi ve köpek yiyebilir miyiz? Açlıktan ölüyorlar. Kedi ve köpek yemeleri için fetva istiyorlar Müslüman insanlar. Böyle Mevla Teala Hazretimiz işte böyle bazen korku içerisinde yaşama söz konusu oluyor. Mevla Teala imtihan ederim diyor. Minel havfi vel cu'i açlıktan da olabilir imtihan. Bazen Rabbimiz rızıkları daraltır. Önceden çok verildi. Çok kazanırdınız. Eve çok götürürdünüz. Ama ve lakin bir zaman Allah Teala bunu alabilir. Onu almakla beraber sizi daraltabilir. Yemenizi, içmenizi kısabilir. Dolayısıyla Mevla Teala bu şekilde de imtihan ederim diyor. Ve naksim minel envali mallarınızı gideririm. Allah muhafaza etsin bir deprem olur, bir yangın olur, bir sel olur, bir yel olur. Mallarınız, mülkleriniz bir anda elinizden gider. Mevla Teala Hazretimiz diyor ki bu şekilde de imtihan ederim. Vel enfusi nefislerinizi alırım. Annenizi alırım, babanızı alırım, çocuklarınızı alırım, eşlerinizi, ailelerinizi, akrabalarınızı alırım. Bu şekilde de sizi imtihan ederim. Evet. El enfusi ve semarat. Meyveleri daraltırım. Meyveleri azaltırım. Bakın şu anda tam manasıyla yani mevsimler
olması gereken şekliyle olmadı. Rabbimiz bu şekilde mevsimleri de değiştirdi. Her şey onun elinde. Mevla Teala imtihan ediyor işte. Meyveler tabi mevsimler tam yağmurlar yağmayınca, tam manasıyla kar zamanında düşmeyince meyvelerde eksilme olabiliyor. Mevla Teala Hazretleri bu şekilde de imtihan ederim diyor size. وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ Ne mutlu olan o sabredenlere. O sabredenlere müjdeler olsun diyor Allah Zülcelal Hazretimiz. Yani malınız gitti, canınız gitti, evladınız gitti, emniyetiniz gitti, meyvelerinizi kaybettiniz, sebzelerinizi kaybettiniz. Yani Allah Teala bu şekilde imtihan etti sizi. Amma ve lakin sabrettiniz. İsyan etmediniz. Şimdi cenazelerde bakıyorum. Bazen fark ediyorum cenazelerde. Gençler bilhassa böyle acayip hareketler. İşte arkadaş ölmüş, komşusu ölmüş, yakını ölmüş, sevgilisi ölmüş. Neyse. Acayip Allah'a karşı isyanlar, isyan hareketleri. Duvarlara tekme atmaklar, ağaçlara vurmaklar, ondan sonra bulunmuş olduğu yerdeki camları aşağı dökmekler, kırmaklar. Bu kime isyan? Yani itirazın kime? Allah aldı onu. Öyleyse sen Allah'a mı itiraz ediyorsun yani? Mevla takdir ilahi öyle kıldı. Mevla Teala öyle takdir etti. Buna kim itiraz edebilir ki? Böyle acayip hareketler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde bunları men ediyor. Sakın ha böyle bir şey yapmayın diye bizi uyarıyor. Yani cenazelerde görüyorum. Bazen hele gençler daha çok. Hastanelerde bazen fark ediyoruz. Adam cenazesi olunca camları aşağı döküyor. Ya isyanın kime senin? Kime isyan ediyorsun? Kimin hükmünü, kimin takdirini beğenmiyorsun? Sen Allah'ın takdirini beğenmiyorsun. Öyle ya. İtirazın Allah'a. Hatta isyan sözleri. İşte beni mi buldun gibi böyle sözler. Hiç bir kula yakışmayacak olan böyle acayip sözler sarf ediliyor. Halbuki Rabbimiz ayet-i kerimede, okuduğum ayet-i kerimede ben sizi imtihan ederim diyor. Açlık veririm, susuzluk veririm. Meyveler, sebzeler, mallar, mülkler bunları eksiltirim. Canınızı alırım, komşunuzu alırım, eşinizi, dostunuzu alırım. Bu şekilde imtihan ederim sizi. Amma ve lakin size gereken nedir? Kulluk vazifenizi yapmaktır. Rabbinizden gelene âmennâ ve saddaknâ demektir. Allah Zülcelal Hazretimiz hepimize ikram eylesin. Hastalık olur. Elbette Mevla Teala sıhhat vermişti. Bazen de hastalık verir. Mevla Teala bu şekilde de imtihan eder. Ama Mevla Teala Hazretlerimizin birçok kulu, iyi kulları daha çok hastalıklarla, belalarla, musibetlerle dereceleri artırılır. Veyahut da günahları giderilir. Günahlarımız çok elbette. Mevla Teala hastalık vermekle beraber her halükarda bize rahmet etmiş olur. Eğer o hastalığı, bu bana Rabbimden geldi. Ondan gelen, insan aşığından gelen maşuk bir kimse, aşığından gelene bir şey der mi? Demez. Maşuğundan isterse eziyet gelsin, ister ızdırap gelsin, ister yani bir sille tokat gelsin yani fark etmez. Aşıktan geldikten sonra insana lezzet verir. Lezzet vermesi lazımdır. Eğer gerçekten aşıksa. Sana Rabbinden geliyor. Nasıl muzdarip oluyorsun ki? Niçin itiraz ediyorsun ki? İtiraz etmemek lazım cemaat-i müslümin. İsyan etmemek lazım. İmam-ı Rabbani Hazretleri Mektubat-ı Şerifinde şöyle buyuruyor. Bir insan gelen musibete karşı hastalık, bela, musibet neyse hangi şeyle imtihan olunmuş ise onlara karşı değil sabretmeyi bir kenara koyacak. O işten lezzet almasını bilecek diyor. Lezzet alacak, lezzet. Bir ızdırap duydunuz, malınızı kaybettiniz, eşinizi, dostunuzu kaybettiniz. Ne bileyim, meyveler, sebzeler eksiltildi. Sıhhatiniz gitti.
Bunlardan ızdırap değil sabretmeyi, lezzet almasını bilmek lazım. Lezzet alacaksın. Oh elhamdülillah. Bu bana Rabbimden geldi. Beni yoktan var eden Allah'ımdan geldi. Beni benden fazla kayıran, kollayan, seven, beni cennete koymak için yaratan, benden razı olmak için, benden hoşnut olmak için bana ayet, hadis gönderen, peygamber gönderen, bunları bana duyuran Rabbimden bana geldi. İnsan böyle demesi lazım diyor İmam-ı Rabbani Hazretleri. Allah şefaatlerine nail eylesin. O büyükler işi böyle anlıyor. Ama ve lakin sohbet dinlenmeyince gençler bakıyorsunuz cenazelerde acayip işler yapıyor. İsyan sözleri sarf ediyor. Benim buldun diyor, haşa ve kella. Böyle yani Allah muhafaza etsin, insan isyan etmekle beraber dinini de kaybeder, dünyasını da kaybeder. Allah'tan geldiğine razı olmak lazım. Musa Aleyhisselam'ın Mevla Teala Hazretleri öyle buyuruyor. Ey Musa, okullarıma söyle, tarafımdan ilan eyle. Eğer benim takdirime, kaderime rıza göstermezlerse, kazama rıza göstermezlerse, o zaman benden başka kendilerine Rab arasınlar. Var mı başka Rabbimiz? Bizi tedricen kemale erdiren, derece derece bizi büyüten, yükselten, yücelten, bizi kemale erdiren, bu kadar işleri bize ikram eden, malları, mülkleri veren, dünyayı yaratan, bizi, eşimizi, dostumuzu, her şeyimizi yaratan, cennete koymak için bizlere bahaneler arayan, var mı başka bir Rab? Yok. İşte Mevla Teala Hazretimiz böyle diyor. Madem benim kazama rıza göstermiyorsun, madem benim takdirime, ben bir şey takdir ettim, ona rıza göstermiyorsun da isyan ediyorsun, o zaman benden başka kendine Rab ara diyor. Yani ben senin Rabbin değilim diyor. Yani ben seni kulluğa kabul etmiyorum demek istiyor Mevla Teala. Mevla Teala böyle olmaktan hepimizi uzak eylesin. Yine aynı şekilde benim takdirime rıza göstermeyen o zaman ne yapsın diyor? Benim semamın altından çıksın diyor. Semamın altından çıksın. Bu semadan başka var mı? Başka bir yaratılan Mevla Teala'nın dışında herhangi bir kimsenin yaratmış olduğu bir dünya, yaşanacak bir yer var mı? Yok. Ne demek istiyor yani? Ben ondan razı değilim demek istiyor Mevla Teala Hazretimiz. Öyleyse eğer yediklerine, içtiklerine, gördüklerine, gezdiklerine inanıyor ki inanıyor. Onları ben verdiğime de inanıyor. Beni Rab olarak biliyor ise o zaman hastalık verdiysem de ne yapacak? Amenna diyecek. Bela verdiysem de amenna diyecek. Bir kaza, bela, musibet olduysa da amenna diyecek. Hatta lezzet almak lazım. Rabbimiz bu güzel ahlakı hepimize ikram edesin. Başta konuşanlara Mevla Teala nasip edesin. Ah şu konuşanlar bu dediklerini yapabilse cemaat de elbette tesirlenir. Ama ve lakin konuşanlar bunları yerine getirmiyor. Konuşanlar maalesef söylediklerini tam manasıyla icra etmiyor, hayatına tatbik etmiyor. Onun için de Mevla Teala tesirini halk etmiyor. Ama insan tatbik edecek olsa Rabbimiz hemen tesirini halk eder. Allah hepimize ikram edesin. Burada bir hadis-i şerif okuduk. Selman İbni Amir radıyallahu anh rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerif. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her konuda, her konumda bizi bilgilendiriyor. Nasıl yaşamamız gerekiyor? Ne yapmamız gerekiyor? Onların her bir yani durumumuzda neler bizim için vacip, neler bizim için mubah, neler bizim için haram, neler bizim için sünnet. Bunları beyan etmiş oluyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin beyan etmediği, değinmemiş olduğu bir konu kalmadı yani. Her konuya temas etti. Her konuyu bize açıkladı. Ey ümmetim şöyle hareket edin. Ey ümmetim şöyle yapın, şöyle yapmayın diye. Burada da işte ne buyuruyor? Mâl gulâmi. Gulam ile beraber. Yani gulam erkek çocuk demektir. Burada erkek ve kız ikisi de şumulludur. Yani
bazen Arapçada böyledir. Daha çok cami olan, bütün fertlerini içine alan, başkalarına da böyle yön gösterecek olan bir şey söylenir. Ondan onun tahtına, onun altına girebilecek olan şeylerin tamamı kastedilir. Ma'al gulam, yani çocukla beraber, erkek olsun, kız olsun diyor ulema. Bu Resulullah bundan bunu kastetmiştir. Hakikatün, akika vardır. Akika kurbanı vardır. Öyleyse فَاَهْر۪يكُوا عَنْهُ دَمًا Ondan bir kan akıtın. Yani sizin bir çocuğunuz oldu. Ne yapın? Allah'a şükür mahiyetinde, manasında o çocuğun sigortası anlamına gelecek. Allah'ın izniyle, bir iznile o çocuğun sigortası anlamına gelebilecek bir kurban edin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biliyorsunuz kendisi ne buyurmuştu? Ben 2 kurbanlığın çocuğuyum. 2 kurbanlığın çocuğuyum. Biliyorsunuz İbrahim aleyhisselam Ya Rabbi bana bir çocuk verirsen onu kurban edeceğim diye Rabbimize söz vermişti. Mevla Teala ona ikram etti. Sonra rüyası ile kendisine bunu bildirdi. Tabi 3 sefer aynı rüyayı görünce tabi peygamberlerin rüyaları vahidir. Oğlunu İsmail Aleyhisselam'ı kurban etmek üzere Mevla Teala'dan işte emir alınca bunu yerine getirdi. Getirmeye çalıştı. Tabi Rabbimiz onun yerine koç gönderdi. Bize ikram etti. Elhamdülillah. Şimdi İsmail Aleyhisselam'ın soyundan geliyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Diğer peygamberler İbrahim Aleyhisselam'ın diğer oğullarından geliyor. Diğer oğullarından. Ama sadece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İsmail Aleyhisselam'dan geliyor. Yani tek peygamber kimden gelmiş? İsmail Aleyhisselam'dan gelmiş. Diğer evlatlarından, İbrahim Aleyhisselam'ın diğer evlatlarından da diğer peygamberler geliyor. Çokça peygamberler gelmiş diğer o evlatlarından. Ama İsmail Aleyhisselam'dan ise ne gelmiştir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelmiştir. Bu bir kurbanlık olan o İsmail Aleyhisselam'ın oğluyum diyor. Aynı şekilde Hazreti Abdullah yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin babasını da tabi kurban edilecekti. Biliyorsunuz Abdülmuttalip Zemzem kuyusunu açarken bir görmüş olduğu rüya neticesinde kendisini levmettiler, kınadılar. Kendisinin Haris adında bir evladı vardı. Bir tane çocuğu var. Bu bereketi kesiktir. Bak bir tane çocuğunla mı bu işleri yapacaksın diye onu böyle kınadılar. Ona kötülük ettiler. O da yalvardı Beytullah'ın etrafında, Beytullah'ın yanında. Ya Rabbi dedim bana 10 tane çocuk verirsen bir tanesini kurban edeceğim. Mevla Teala sonra ikram etti. 10 tane çocuğu oldu. Sonra kurban etmesi gerekli olduğunu Mevla Teala rüyasında ona bildirdi. Seçim yapmak icap etti. Kura çekilmek durumu oldu. Tabi Abdullah'a çıktı. Tam Abdullah'ı kesecekti, kurban edecekti. Bıçakla beraber Beytullah'ın yanına kadar geldi. Ondan sonra kavmi kendisine dur dedi. Asla bu Abdullah'ı kesmene, kurban etmene müsaade etmeyiz dediler. Niçin? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin nuru onun yüzünde parlıyordu. Öyle bir nurlu bir insandı ki tabi dededen dedeye, babadan babaya, evlattan evlada bu şekilde Resulullah'a kadar gelmişti. O nur. Bütün insanlar ona aşıktı. Abdullah'a. Bütün insanlar aşıktı. Böyle çok güzel bir insan. Halim selim bir insan. Ahlaklı bir insan. Onun için bunu asla kurban ettirmeyiz dediler. Ondan sonra da onu bir rahibe yönlendirdiler. O rahip de siz ne verirsiniz bir kimsenin yani diyeti canı karşılığında 10 tane deve keseriz dediler. Öyleyse 10 tane deve keseceksiniz. Eğer tekrar kura çekeceksiniz. Tekrar kura yine Abdullah'a çıkarsa bir 10 daha ilave edeceksiniz. Yine kura çekeceksiniz. Ta ki develere çıkıncaya kadar bunu bu şekilde devam ettireceksiniz dediler. Bunlar da böyle yaptı. 10 tane deve kestiler. Sonra tekrar kura çektiler. Yine Abdullah'a çıktı. Tekrar
yüze varıncaya kadar yüze varıncaya kadar Hazreti Abdullah'a yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin babasına kura çıktı. 100.'de ise develere çıkınca 2 sefer daha bu sefer ne yaptı? Yine kura çekti ki tam sağlam olsun. 2 seferden develere çıkınca bu sefer Abdullah'ı değil de o 100 deveyi kurban ettiler ve Abdülmuttalip ve oğulları asla o develerden et almadılar. Onları hep fakirlere tasadduk ettiler. Ve bu şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin babası olan Abdullah kurban edilmekten kurtulmuş oldu. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Ben 2 kurbanlığın evladıyım diyor. Burada da eğer çocuğunuz olursa bir kurban kessiniz diyor. Efendimiz ve mitu anhul eza ondan eziyeti gideriniz diyor. Çocuk 7 günlükken bunu biraz daha açıklarız inşallah yarın nasıl olursa. Kısa kesiyorum. 7 günlükken çocuk ne yapılır? Saçları tıraş edilir. Sünnettir. Büyük bir sünnettir. Ondan sonra da onun için bir kurbanlık kesilir. Allah'ın izniyle sigortası olur çocuğun. Yani bela ve musibetten, şeytanın şerrinden, cinlerin şerrinden muhafaza olmasına Allah'ın izniyle vesile olur. Bu şekilde bir kurban etmek lazımdır. Mevla Teala hepimize ikram edesin. El Fatiha.